No podía dormir. El bebé no dejaba de moverse. Pequeños golpecitos contra mi vientre, como si presintiera algo que yo no sabía nombrar. Me quedé viendo el techo por horas, tratando de convencerme de que solo estaba exagerando, pero una sensación rara se me atoró en el pecho. No era físico, no era por el embarazo. Era algo más frío. Sin pensarlo mucho, estiré la mano hacia el lado de Daniel y agarré su tablet. Me repetí que no pasaba nada, que era inofensivo, pero en el fondo ya lo sabía. Estaba a punto de perder algo que todavía no estaba lista para soltar. Ni siquiera tuve que buscar. Los mensajes estaban ahí, tan obvios, como si ni le importara que los encontrara. Docenas de ellos. Su nombre, sus planes, sus fotos, corazoncitos, besos de buenas noches. Citas. Sentí un calor punzante subirme a la garganta. Pero no lloré. Seguí deslizando la pantalla, leyendo cada detalle. De cómo empezó a verla apenas unas semanas después. De que le dije que estaba embarazada. Cada palabra de él se sentía como un deshilacharse lento. Como ver en tiempo real cómo se derrumbaba el futuro que yo había imaginado. Cuando amaneció, le pregunté. Sin gritos, sin reproches. Solo le pregunté. Me miró, sin sorpresa, sin culpa, y me dijo. Has cambiado. Eres aburrida ahora. Necesito sentirme vivo. Eso fue todo. Eso fue lo único que me dio. Ni culpa, ni pelea, solo una sentencia. Como si ya me hubiera desechado. Me fui al cuarto, metí unas cosas en una maleta chiquita. Y salí. No azoté la puerta. No grité. Dejé todo atrás, menos lo único. Que él no me podía quitar. El aire de la mañana se siente distinto. Cuando caminas lejos de todo lo que creías eterno. No sabía exactamente a dónde iba. Solo sabía que no podía quedarme. Levanté la mano, pedí un taxi. Una mano en la panza, la otra apretando esa bolsa pequeña. Como si llevara ahí toda mi vida. El chofer no hizo preguntas. Gracias a Dios, porque no habría tenido las palabras. Cada cuadra que pasábamos sentía como arrancar. Otra capa de la persona que había sido. Me repetía, respira. Solo sigue. Me registré en un hotel barato cerca del hospital. Nada elegante. Pintura descarapelada, luces parpadeantes en el pasillo. Una cama que rechinaba con cada movimiento. Pero era mío. Por primera vez en meses, no sentí que me vigilaban, ni que me juzgaban, ni ese rencor silencioso. Me acurruqué bajo la cobija rasposa. Y dejé que salieran las lágrimas. No las fuertes, sino las que se escapan despacito. Sin pedir permiso. El bebé volvió a patear. Y de alguna forma ese movimiento me recordó. Que no estaba sola. Al amanecer, algo cambió. Me senté junto a la ventana, viendo al mundo estirarse hacia un nuevo día. Y me hice una promesa callada. No dejaría que su traición definiera cómo llegaría mi hijo a este mundo. Cargaría con el dolor, sí, pero también con la fuerza de levantarme de él. No solo estaba dejando a un hombre. Estaba dejando un legado de silencio. De conformarme, de sentirme no suficiente. Y aunque no sabía qué seguía, sabía una cosa con certeza. Este niño nacería rodeado de amor, no de mentiras. No se lo conté a nadie de inmediato, ni siquiera a Lena. Necesitaba sentarme con ello primero. El duelo, el silencio, la realización de que el amor puede pudrirse por dentro. Sin que lo notes. Repetí sus palabras una y otra vez. Has cambiado. Como si cargar a su hijo me hubiera vuelto alguien desechable. Y quizás sí había cambiado. Quizá ese era el punto. Ya no era la chica que rogaba ser elegida. Era la mujer que se elegía a sí misma. Aunque doliera. Eventualmente llamé a Lena. Solo oír su voz me abrió el pecho. No pidió detalles. Solo dijo. ¿Dónde estás? Voy para allá. Y vino. Trajo comida, ropa extra. Y esa calma sin rodeos en la que siempre me había apoyado. No me dijo que todo estaría bien. Solo se sentó conmigo en medio del desastre. Comimos comida rápida en la cama. Y vimos programas tontos de reality. Y por un momento casi olvidé el hueco dentro de mí. Pero cada vez que miraba mi vientre, recordaba. Y entendía que no se trataba solo de un corazón roto. Se trataba de herencia. ¿De qué tipo de historia quería que mi hijo naciera? No una donde el nombre de su padre manchara su acta de nacimiento. Como algo que nunca podría borrar. No. Este era mi cuerpo, mi parto, mi dolor. Y pronto, mi hijo. Y aunque el mundo a mi alrededor se había resquebrajado, ya empezaba a sentir la forma de algo nuevo, que se levantaba entre los escombros. El departamento era chiquito.
Una recámara, un cocineta. Y una ventana que daba a una pared de ladrillo. Pero era mío. Firmé el contrato con la mano temblando. Y la panza que se sentía más pesada cada hora. Nadie me sostuvo la puerta esta vez. Nadie le dijo nuestro hogar. Pero había algo silenciosamente poderoso en eso. Por primera vez no esperaba a que alguien llegara. Yo era la que estaba llegando. Para mí y para la vida que crecía dentro de mí. Bloqueé el número de Daniel el mismo día que me mudé. Sin mensaje largo, sin despedida final. Solo un corte limpio. Él no merecía explicación. No después de las ruinas que dejó atrás. Eso no lo detuvo de intentarlo. Un par de días después, su nombre apareció en mi pantalla. Número desconocido, buzón de voz. Ni siquiera tuve que escucharlo para saber el tono. No era arrepentimiento, no era disculpa. Era puro derecho envuelto en exigencia. Actualízame sobre mi hijo. Esa sola frase me hirvió la sangre. ¿Su hijo? Él no había comprado ni una vitamina prenatal. Él no me sostuvo el cabello cuando estuve enferma. Ni siquiera había preguntado si estábamos bien. Pero de repente quería adueñarse. Como si este bebé fuera una posesión. Un trofeo con su nombre grabado. Me quedé en medio de la sala vacía. Con el teléfono en una mano y la panza en la otra. Y lo susurré por primera vez. No para él, sino para mí misma. Nunca será dueño de mi hijo. Como intentó ser dueño de mí. Lena venía casi todas las tardes. Con los brazos llenos de mandado o ropa doblada. Actuando como si fuera lo más normal del mundo. Nunca me trató como si estuviera rota. Solo cansada, en transición. Y eso lo fue todo. No evitaba los silencios. Los llenaba con risas, con comentarios sarcásticos, con historias que nada tenían que ver con el embarazo ni con hombres. Y cuando lloraba, me dejaba hacerlo. Sin preguntas, sin querer arreglarlo. Simplemente estaba ahí, firme. Hubo momentos en que pensé que de todos modos me quebraría. Como esa vez que me quedé parada en el pasillo de bebés, con un mameluco diminuto en la mano. Y me cayó encima la realidad. Yo sería la que armaría la cuna. La que cambiaría cada pañal. La que limpiaría cada lágrima, sola. Pero entonces Lucas se movía dentro de mí, recordándome que en realidad no estaba sola. Él estaba conmigo en cada respiro, en cada decisión. Y eso me daba una fuerza que ni sabía que tenía. No una fuerza ruidosa, sino tranquila, constante, con raíces. La clase de fuerza que crece en tierra dura. Algunas noches me sentaba junto a la ventana. Y solo escuchaba el murmullo de la ciudad. Imaginaba qué tipo de madre sería. No perfecta, pero presente. Intensamente presente. Pensaba también en el tipo de hombre. Que permitiría entrar en nuestras vidas, si acaso. La vara estaba alta ahora, más alta que nunca. Porque ya no se trataba solo de amor. Se trataba de protección, de herencia, de libertad. Y poco a poco empecé a creer. Que quizá, solo quizá, yo era suficiente por mí misma. Los días se empezaron a mezclar. Citas prenatales, caminatas largas. Pataditas nocturnas que me desvelaban, pero que, de alguna manera, me tranquilizaban. Pegado en el refri tenía una lista con los nombres que me gustaban, con la comida que hacía reaccionar a Lucas, con las canciones que parecían calmarlo. Era nuestra rutina, nuestro pequeño mundo. No tenía una pareja a mi lado sobándome la espalda, o preparándome un té de medianoche. Pero tenía algo mejor, paz, y estaba aprendiendo a llevarla como armadura. Suave, pero impenetrable donde importaba. Daniel seguía intentando. Correos, mensajes a través de amigos en común. Pero ni una sola vez dijo, lo siento. Ni una sola vez preguntó cómo estaba. Siempre era sobre él, sus derechos, su nombre, su imagen de padre. Como si la biología le diera acceso automático. Pero yo ya no era la misma mujer a la que traicionó. Era alguien nueva, alguien que veía claro ahora. Y cada vez que intentaba contactarme, me confirmaba lo mismo. Él quería control, no conexión. Una noche me metí a la tina. El agua tibia abrazando mi cuerpo. Las manos sobre mi vientre. Lucas dio una patadita y le susurré. No vas a llevar su apellido, vas a llevar el tuyo. Decirlo en voz alta se sintió como romper un hechizo. Fue ahí cuando la decisión se solidificó. Le daría a este niño un nuevo comienzo. Una herencia limpia. Sin enredos de mentiras ni manipulación. Nacería con el amor de su madre y con su apellido. Y Daniel ni siquiera lo vería venir. El parto empezó en silencio, casi como un susurro. Un cólico aquí, un apretón allá. Estaba sola en mi departamento cuando comenzó, doblando la ropita de bebé que había lavado la noche anterior. Sin drama,
sin pánico. Solo esa certeza repentina. Era hora. Agarré la maleta del hospital que tenía lista desde hacía semanas. Llamé a Lena. Y me senté en la orilla de la cama un momento, respirando. Esto era el momento que se había estado construyendo. Con cada lágrima, cada decisión, cada pedazo de fuerza. En el hospital, las enfermeras fueron amables. Una de ellas me frotaba la espalda entre contracciones. Y por un segundo fugaz, deseé que Daniel pudiera verme así. Cruda, poderosa, trayendo vida al mundo. Pero sacudí ese pensamiento. Él no merecía esta vista. Este no era su momento. Era mío. Y cuando al fin pusieron a mi hijo en mi pecho, mojadito, llorando, perfecto. Lloré también. No de dolor, sino de poder, de amor. De saber que lo había logrado sin él. Horas después, con Lucas dormido junto a mí. Y Lena hecha bolita en la silla. La enfermera entró con los papeles. Me pasó los formularios del acta de nacimiento. Y sonrió. Puedes llenarlo cuando estés lista. Me quedé mirando la línea que decía padre. Y la dejé en blanco. No por rencor, sino por claridad. Luego llegué al apellido. La pluma flotó un momento sobre el papel. Y con una calma extraña lo escribí. Lucas Martins. Mi nombre, mi sangre, mi decisión. La enfermera miró el formulario. Luego me miró a los ojos. ¿Estás segura? Preguntó suave, como ofreciéndome una última oportunidad de repensarlo. Sonreí, no mucho, pero convencida. Sí, él no merece vivir en el nombre de mi hijo. Ella asintió, sin más preguntas. Y así, de golpe, quedó oficial. Lucas Martins. El nombre se sentía correcto. No prestado, no manchado. No un recordatorio de promesas rotas. Era puro, completamente suyo. Completamente nuestro. Esa noche, mientras Lucas dormía, en la cuna transparente junto a mí, recorrí con mis dedos sus deditos diminutos. Ya tenía su propia identidad. Libre de la sombra de Daniel. Libre del peso de un hombre. Que eligió la ausencia sobre la presencia. No sentí culpa. Sentí alivio. Porque los nombres son más que tradición. Son historias. Y la historia de Lucas no comenzaría con traición. Comenzaría con una mujer que eligió fortaleza sobre sumisión. Una mujer que se negó a heredar dolor. Lena llegó con un globito que decía: Bienvenido, bebé Lucas. Y lo pegó en el pie de la cama del hospital. Nos reímos de lo chueco que quedó. Pero en esa torpeza había algo hermoso. Algo real. No era la familia que alguna vez imaginé. Pero era familia al fin. Construida en verdad, en sanación. En un amor que no exige, que solo da. Miré a mi hijo y supe que ese nombre, ese momento, esa declaración silenciosa, iba a resonar mucho después de que el dolor se desvaneciera. Ceder. De regreso en casa, todo se sentía distinto. No más fácil, pero sí más ligero. Puse a Lucas en la cuna que yo misma armé. Lo arrullé hasta que se quedó dormido. En la calma tibia de nuestro departamento. Su nombre bordado en la cobijita del costado. Lucas Martins. Lo había mandado hacer semanas antes. Incluso antes de dar a luz. En el fondo, creo que siempre supe. Que elegiría este camino. Que cortaría ese último hilo. Que nos ataba al legado de Daniel. Y no voltearía atrás. Los documentos oficiales llegaron 2 semanas después. Acta de nacimiento, seguro social. Todos con el nombre que yo había elegido. Los sostuve en mis manos como prueba sagrada. No solo de nacimiento, sino de decisión. Una línea marcada, una declaración hecha. Daniel me había dado un hijo, sí. Pero yo le había dado a Lucas un futuro. Intacto, sin el peso de un hombre. Que nunca pudo ver más allá de sí mismo. No era venganza. Era reescribir la historia para los dos. Algunas noches todavía vibraba mi celular. Con números desconocidos. Nunca contesté. Ya no había nada que explicar. Mi decisión hablaba más fuerte que cualquier buzón de voz que él pudiera dejar. Mi hijo crecería sin la confusión de cargar un nombre ligado a la traición. Y mientras Daniel vivía en la ilusión del control, yo vivía en el poder silencioso de la verdad. Y sabía que tarde o temprano, esa verdad llegaría hasta él. Era un jueves, nublado, cualquiera. Acababa de alimentar a Lucas. Y lo mecía suavemente. Cuando escuché los golpes en la puerta. Firmes, familiares, indeseados. Me quedé inmóvil. Los golpes se repitieron. Caminé despacio, el corazón golpeando fuerte. Abrí. Ahí estaba él. Daniel, con un ramo de flores de supermercado. Como si eso pudiera borrar lo que había hecho. En su cara esa sonrisa ensayada.
La misma que usaba cuando quería algo. Solo quiero ver a mi hijo, dijo. Yo no me moví, no hablé. Lo miré sin rabia, sin tristeza. Con distancia. Esa distancia que se construye. A lo largo de noches en vela. Citas médicas sola. Y la fuerza callada de sobrevivir sin él. Aún así, me hice a un lado. No por invitación, sino por control. Mi control. Daniel recorrió el departamento con la mirada, como esperando encontrar algo roto. No lo vio. La suavidad, la seguridad, la paz que él nunca había construido. Y aún así, estiró los brazos hacia Lucas. Lo dejé cargarlo un momento. Vi cómo sus brazos se tensaban, incómodos, como si sostuviera al hijo de un desconocido, que en muchos sentidos, lo era. Me miró, intentando sacar encanto de algún lado, buscando una chispa de conexión. Se parece a mí, dijo con una sonrisa torcida. Yo no le sonreí de vuelta. Respiré hondo y solté las palabras, que había guardado como una navaja. Conoce a Lucas Martins. Mi hijo, no el tuyo. Perdiste el derecho a esta familia en el momento en que la traicionaste. Su cara se quebró por primera vez. No de culpa, sino de enojo. Le diste tu apellido, escupió, avanzando un paso como si la cercanía pudiera intimidarme. No tenías derecho. Las flores aún en su mano. Arrugadas, inútiles. Pero yo no me moví. No esta vez. Lo miré directo a los ojos, firme, serena. Tampoco lo tenías tú. Solo nunca lo entendiste. Parpadeó, desconcertado. Pensó que podía regresar y reescribir la historia. Pero yo ya había reescrito el futuro. Levantó los brazos, empezó a caminar de un lado a otro. Estás amargada. Me estás castigando, dijo. Como si la historia empezara en el momento en que él se sintió incómodo. No discutí. Solo levanté a Lucas de su cunero y lo abracé. Esto no es castigo, dije tranquila. Esto es protección contra un hombre que se fue cuando más importaba. Abrió la boca, pero la verdad lo dejó mudo. Miró alrededor y entendió. Ya no era el centro de nada. El departamento ya no se sentía pequeño. Se sentía lleno, lleno de todo lo que yo había construido sin él. Lo intentó de nuevo, su voz más baja ahora. Sigue siendo mi hijo. Negué con la cabeza. Es un niño, no una posesión. La biología no te hace padre. Estar presente sí. Eso le dolió. Se le notó en la mandíbula apretada, en la forma en que se acomodó de pie. Pero yo no estaba ahí para acariciar su ego. Estaba ahí para dejarle claro que esta vida, esta paz. Él solo la estaba visitando. Se quedó unos minutos más, intentando hacer plática, preguntando por Thomas, horas de sueño, citas con el pediatra, como si hubiera ganado derecho a esas respuestas. Respondí con cortesía, pero con distancia medida. Cada palabra mía era un recordatorio. Esta ya no era su casa. Lucas se movió inquieto en mis brazos. Y aproveché como señal. Es hora de su siesta, dije, caminando hacia el pasillo. Cuando volteé, Daniel seguía parado ahí, como tratando de descifrar cómo se le había escapado todo. Dejó las flores en la barra de la cocina, casi apenado. Y murmuró. Estaré en contacto. No respondí. No había nada más que decir. La puerta se cerró detrás de él con un clic suave. Y yo me quedé en el silencio. Lucas respirando bajito contra mi pecho. Sentí el eco de su visita en el aire. Pero no como herida, sino como un capítulo final. No solo lo había sobrevivido, lo había superado. Y él por fin lo sabía. Esa noche, arrullé a Lucas hasta dormirlo, cantando la canción de cuna que mi madre me cantaba a mí. El departamento brillaba en ese dorado tibio, que aparece cuando todo dentro está en calma. Le susurré promesas al oído. No sobre lo que tendría, sino sobre lo que nunca le faltaría. Nunca le faltaría amor. Nunca le faltaría verdad. Nunca cargaría la vergüenza de otro. Y mientras lo acostaba en su cuna, supe que Daniel volvería. Pero la próxima vez, yo sería todavía más fuerte. Las semanas se convirtieron en meses. Y mi mundo encontró un ritmo. Suave, caótico, hermoso. Las mañanas empezaban con carcajadas de bebé. Y café tibio. Las noches terminaban con arrullos. Y pequeñas victorias silenciosas. Seguía cansada, seguía aprendiendo. Pero ya no tenía miedo. Estaba construyendo algo real. No solo un hogar, sino una vida. Lucas crecía rápido, extendiendo las manos hacia todo, riendo con todo el cuerpo. Y cada sonrisa suya era el universo diciéndome: elegiste bien. Empecé un negocio en línea desde la mesa de la cocina. Algo pequeño al inicio. Cosas hechas a mano para bebés, diarios.
pedacitos de la vida que estaba viviendo. Los pedidos llegaron lento, luego constante. Cada uno era una pequeña victoria, un recordatorio de que podía más que solo sobrevivir. Lena me animaba siempre, apareciendo con botanas y apoyo moral. Nos reíamos de los nombres de los productos y de los retrasos en los envíos. No era glamuroso, pero era nuestro. Y yo estaba orgullosa, no de manera ruidosa, sino en lo más profundo del alma. Daniel intentó contraatacar. Metió papeles, reclamó derechos, sacudió jaulas que pensó que me harían temblar. Pero la ley lo vio tal como yo lo había visto. No había firmado nada al nacer. No nos había apoyado. Ni siquiera había pedido perdón. El juez falló a mi favor, de manera permanente. Cuando escuché la sentencia, no lloré. Solo exhalé, como si hubiera estado aguantando la respiración desde que encontré aquellos mensajes. La guerra había terminado. Y mi hijo seguía siendo mío. Plenamente, libremente, fieramente mío. Un martes por la mañana, tranquilo, Lucas dijo su primera palabra. Mamá. Así, como si siempre hubiera estado esperando en su lengua. Me congelé, luego reí, luego lloré todo a la vez. Sin público, sin aplausos. Solo nosotros dos en la luz suave de la cocina. En ese instante perfecto, cada desvelo, cada dolor, cada paso solitario, se plegó en algo completo. Él me eligió con esa palabra. No por sangre, por amor. Me encontré de nuevo, pero en una forma nueva. No solo madre, también mujer. Independiente, firme. Aprendí a pedir ayuda sin culpa. A decir no sin disculpa. Mi cuerpo había cambiado. Mis prioridades también. Y mi alma. Y me gustaba en quien me estaba convirtiendo. Fuerte en la suavidad, valiente en el silencio. Ya no trataba de demostrar nada. Solo vivía, libre y plena, en una vida que construí de las cenizas. De vez en cuando alguien preguntaba, por el papá de Lucas, en la guardería, en el parque. Yo solo sonreía y decía, somos solo nosotros. Y eso era suficiente. No le debía la historia a nadie. No le debía mi paz a Daniel. La había reclamado, pedazo por pedazo, día tras día. Con cada biberón, cada siesta, cada madrugada en la mecedora, iba escribiendo un legado distinto. Uno no nacido del miedo, sino de la libertad. Uno no marcado por su apellido, sino fortalecido por el mío. Un sábado por la tarde, me senté en una banca del parque, viendo a Lucas correr detrás de burbujas, con esa risa que voltea cabezas. Lena estaba a mi lado, tomando té helado, las piernas estiradas hacia el sol. No hablamos mucho. No hacía falta. Verlo correr, tan libre, tan feliz. Era suficiente. Sus mejillas rojas, sus rizos alborotados, su risa sin domesticar. No lo seguía ninguna sombra, ningún fantasma de un apellido que no le pertenecía. Solo Lucas. Solo amor. Tomé una foto. No para redes sociales. Solo para mí. Para recordar cómo se veía este día. Cómo se sentía sanar. No hubo un gran triunfo. Ningún acto final dramático. Solo una vida reconstruida en silencio, arraigada en la verdad. Eso es lo que nadie te dice. La libertad no siempre llega con fuegos artificiales. A veces llega suave, en una brisa en la cara, mientras tu hijo ríe a lo lejos. Y en esa suavidad entiendes. Lo lograste. Mientras el sol bajaba, pintando el cielo de dorado y lavanda. Tomé la mano de Lena y sonreí. Me dejó cuando más lo necesitaba, dije, mirando a Lucas rodar en el pasto. Pero yo le di a mi hijo algo que él nunca pudo darle. Un nombre sin vergüenza. Y en esa frase, cerré la puerta al pasado. No con amargura, con gracia, con final. Porque el legado que cargamos no es solo el que nos toca al nacer. Es el que elegimos crear.